Yo, bajal yang ba rata. Whistle mandina terus ka·na yang amung ya. Ima se ya. Terus ka·na whistle mandina. Whistle mandina. Oh, ina bati na ya. Nokchi gonga, kan imang. Nokchi gonga. Ma jat chi ma. Wai, gari dongjaba. Ini gari wa. Na bati umai. John. Sana ni bukan. Anda kode. Terus kayak deh. Maya misurang ama. Wai, misurang. Ayo. Apa siapa yang ngarang dia? Ai, yang dah. Yang bro. Ayo, lupa. Ai, ang ni bia. Ini salah kamu ya. Ini sakit kena. Aya, mosa ba mai bati na ino ha. Neng·tak ong·a ia sala. Neng·tak ong·a. Oe. Aya. Kol pangi raba mingde na gatana ma mitam. Manjong ong·a ma. Manjong ong·a garin mayan ong·bi ong·jok. Dal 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 ha. Taka rongjok. Man·aigen ba? Onsana gatpat bune. Onsana neng·tak buda. Oi. Gatgen ba gatpo. Na·de chukoba rabama, isar mandina. Dongjabango. Rabaja. Oi. Ade chu mangba raba man·jajok. Aba rabaja. Danggan chu man·jade. 5000 de ra·angachim. Jolong gan gapaja. Maiko agangen. Koros. Me·su namram dam rakama. Alu kisan 500 na. Ben maiko ma kra bujike. Ben kg 5-o 2500 rabaijok. Bonaijok. Bonaijok danggan. Dada mai dakpo. Bang·joke, 5000 ra·na kraba krajoke ya. Di ben hakon dei. Ben wai. Donga iano mitam. Hai, igenok hai. Ino mai dake nokten mo. Isan biapchi igenok. Hai. Korosara ka·ba man·jok alamala. Mitamara ara, re·angjok. Re·angjok. Hai. Su koros ka·bajok, ia maiba. Mai aganachim, baring blat donga ino. Aro ia, iade maiba. Mai aganachim. Bimo man·jaje, bimo rakaide. Yo, kuchingade me·chingkoba raba, me·chingde blongin ga·sua, matchu ben mingsa mo. Wakung song aine kuje? Wakung bong ai, matchu bong aigen. Dimang ia baringrang raba. Baringkode. Baringkode alamala cha·chakna ine raba ia bora tari cha·na. Na·simangden kujenggen. Alu kg 3 raba. Kg 3. Ong·ai nubea kg 3. Ong·aigen. Iarang donga neng·achi, bang·asa. Mesokat janok gimikkode. Mesokat da na·simangko. Ai, jal·grangkoba ma. Barong katba gimikkon. Yo, ia, ia kai. Na·sing. Damba rakbebea. To. 150sa ia to adha literkoba. Ra·na nanga ia sede. Mai daken. Banggalangba blongi nisa mandekode ma·siamo. Yo, 50 ia, kg 1-kon. Baring bilat. Baring bilat. Ari ia donga. Iade baring bilat dongba jatsagipa ne. Ikode mesokjawa, ikode okiba. Ben kode knal ainokma? Bende anga rabajok, aichi donba. Mesokatjanok benkode, mandangba matugen romo. Benkode. Sal mande cha·uba name kakket gisik nange cha·chimbo, ringa cha·ukode, pabo. Chingade nokko cha·gen. Adi YouTuber ong·ja. Parayan ge·san ra·ba. Right, kata pari dora ta bolen. Hai, Simjong TV Official, Lami Ratbu. Hai, roommate koda. Simjong TV Official, hai, Lami Ratbu. Hai. Hai. Hai mo. Last ko ba ko. Ini bijak soknya. Ia bijak. Ga·sumni songone ia Simjong TV. Ia bini channel-de donga, Simjong TV donga. Baring bilak ming song·namenga. TikTok. TikTok, TikTok, TikTok. Ia. Ia wakmo. Ade gitok mak masuk. Kal denga. Yo, tengde, tengde, ka·sasin mengaina. Ade, chutney ong·a nama? Chutney. Chutney-ko na, tengga. Sungjajok damsaba. Angode samsokba bang·e ma·bakba. Hey. An·ching knaoni, an·ching simaoni ringaoni. Jensalo saoba se·a dakode. Rong·chi donga, ro·ong donga, rong·chi. Ua kaien an·chingde. Wotakode, oe. Chakchiknade man·jawa. Ia, iako bojokode, ia ba. Kingfisher. Nangjawa, ini donai. Ade, ringgoko kaino. Bang·e ra·bama. Pet sera bai jo. Ui. Siminga chingade. Misal mandi ni ayo ni la. Achung dan ko. Achung bo. Namen bonai. Tokai ge. Kingfisher ringgipa chingade ringa. Na chule. Ya, bang·e laba chingade jamana. Kaman chinga. Ringja. Ringja. Mai diki. Mai dakka kul. Bino na, ringja, ringja. Ringja. Ringja di bana nangja chini ringa. Mana nai ba? Eish, auni ringja, ringja, nak mai sung kana nanga. Ringja, ringja, ringja. Hei, mai nanga na. Hei, satara ma. Ayo, tongkani dama. Mai kina ija. Hei. Jungle. Mo. Bachani ibai ibai dakni ringna nubo. Nami an·ching ariko momolin agan jokba mo. Ringkabo sakaboni. Ia alakana nangjasimba. Bang ni nigi gari nigi alakare. Mandrangba. Ya. Oh, yang jok. Yang jok. Ya. Jai.